أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай бусалба вежарий, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла вай. Везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делан дозанаш лардойла вай. Оцу АллахӀ Деле тоба а дина вайгара йийлина хила йолуш йолу ледарлонаш, вайгахь болуш болу дегӀан лаамашех тоба а дойла вай. Бакъдолуш везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала омра до вайга. Везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай и къинош шена динаршех хьахӀиттий а, шега тоба а дай, дохко а довла, шена тӀедерза аьлла омра до вайга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». ХӀай ийман диллина шен лайш бохуш, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дела кхойкхуш ву вайга, бусалба вежарий. Аша тоба дойла шега баха. Тоба делашний, шайгара къинош тоба дай, дохко довла, шена тӀедерзалашний. «لعلكم تفلحون». Нагахь санна аша тоба дахь, шу дохко довлахь, юханехь шена гечдар дехар шу шена тӀедерзахь, ша шу декъал дийр ду шуна боху везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. «اتقوا الله ولا تضيعوا أوقاتكم بما لا يرضي الله تعالى». Ай бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла шу. Оцу АллахӀ Делах кхерийла, АллахӀ Делан дозанаш хадарх кхерийла вай дерриш цхьатерра. Оцу АллахӀ Дала вайна шена Ӏибадат дан елла хила йолуш йолу хан-зама, АллахӀ Дела оьгӀазван гӀертар агӀонгахьа ма хьовзийла вай. «فإن مراعاة الأوقات», баккъала а, оцу АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу хан-зама ларъеш верг мила валахь а, мелла а АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, АллахӀ Далла хьалха хьесталуш, ша каш чу виллича а, АллахӀ Делан къинхетаме шен къинхетам хилийта бахьанаш лелош, кхана догӀучу къематдийнахь а АллахӀ Делан къинхетам хьалха а баьлла, оцу АллахӀ Дала шен къинхетам ша ялсамане вахийтаре сатуьйсуш, оцу АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу хан-зама, Ӏуьйренаш, суьйренаш, буьйсанаш, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дарций. АллахӀ Дела реза волчу агӀор уьш яй а ца йой уьш и хенаш, хӀунда аьлча и Ӏуьйренаш даиманна йогӀур яц хьуна. Цхьа Ӏуьйре йогӀур ю хьуна, хьенех велла аьлла, хьан цӀе йоккхуш. Суьйренаш даиманна йогӀур яц хьуна, цхьа суьйре йогӀур ю хьуна, хьенех велла аьлла. Буьйсанаш йогӀур яц хьуна, тахӀажжуд ламазаш дан цхьа хан йогӀур ю хьуна, хьенех дӀаваьлла дуьххьара буьйса йогӀуш. Эцу кеппара дийнахь марханаш кхаба, и денош хир дац хьуна цхьана дийнахь, хьан денош кхачор ду хьуна. Бакъдолуш, эцу АллахӀ Дала хьайна делла денош, хан-зама, ла илаха иллаллахӀ бахарца, астагӀфируллахӀ бахарца, сагӀанаш даларца, дика Ӏамал, Ӏибадат дарца, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш, АллахӀ Далла сужуде яхарца, тахӀажжуд ламазаш дарца, марханаш кхабарца, АллахӀ Далла хьалха хьеставаларца, шен хан-зама эцу агӀор хьовзош верг а, иза цхьа а шеко йоцуш, баккъала а ийман диллинарг ву-кх иза. Цуьнгахь ийман хилар билгало ю иза. Амма и хан-зама шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьлла, АллахӀ Делан дозанаш, АллахӀ Дала шена тӀедоссийна хила долуш долу и Къуръан, Ӏибадат делахьа аьлла, вайн хӀоранна а доссийна ду-кх, вайн элчанегахула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шега доссийна хила долуш, шена тӀедоссийна хила долуш долу эцу Къуръан ахькамаш, шена муьтӀахь хиллачунна аьлла ваийтина хила волуш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бакъ хила волуш волу элчан суннат Ӏадда а дитина, шен дегӀан лаамаш хьалха а баьккхина, дӀалелаш хила волуш волниг а, иза билгало ю, и стаг дакъаза ваьлла хилар, нагахь санна Делан къинхетамца тоба а дина юханехь и тӀе ца верзахь. Дакъаза бевллачарах ву иза. Ай бусалба вежарий, вайна юккъехь цхьа нах бу-кх, уьш новкъа долу дела дуьйцу вай. Новкъа долу дела дуьйцу вай. Рузба ма-диннехь, рузба динчул тӀаьхьа багажник чохь къаркъа а долуш, эццехь дӀа машен хахки дӀа а болу къаркъа молуш нах бу вайна. Оцу АллахӀ Далла вай деш хила долуш сужуд оьшу аьлла кхечу нах, бусалба вежарий. И АллахӀ Дела кхачаме ву, и деш хила долуш сужудаш, и вай деш хила долуш Ӏамал, Ӏибадат вай вешан, вай догӀмаш жоьжахатина кӀелхьардахархьама, Оцу каш Ӏазабах кӀелхьардахархьама вай вешан дуьхьа лелош ма ду вай Ӏибадат, ай бусалба вежарий. Оццул хьекъал доцуш, оццул иблисе ша лен муха вайтур ву, АллахӀ Дала шена хьекъал делла, корта а белла хила волуш волу стага. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн массарна а Дела реза воцуш хила долуш долу массо а хӀума Ӏаддита. Веза а, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала омра до вайга, ай бусалба вежарий, шайн дегнаш цӀанде аьлла. Вай дегнаш цӀандан деза вай. Стенах цӀандан деза те вай дегнаш аьлча, уггаре хьалха, ай бусалба вежарий, массо а къиной бух хила болуш болу а, массо а къиной бух хила болуш болу а хьагӀнах цӀандан деза-кх вай дегнаш. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь цхьаьнца хьагӀ лелочу замангахь, нагахь санна хьо хьагӀ йолуш стаг валахь, ахь деш хила долуш долу вукхахь къахьоьгуш деш хила долуш долу Ӏибадат, мархи бутт хуьлийла, кхидерг хуьлийла, ша дерриге, ахь хила деш хила долуш долу Ӏибадат, цо хӀаллакдеш ду хьуна цӀеро дечиг хӀаллакдарх терра. ЦӀеро дечиг дагадой, дӀадоккху мел дукха хилча, эцу кеппара хьан Ӏамал-Ӏибадат, эцу хьагӀнах хьо юхаволуш вацахь, йохош ю-кх цо хьайн Ӏамал-Ӏибадат. Эцу кеппара, бусалба вежарий, вай дегнаш цӀандарх терра вай меттанаш цӀанбан беза вай. Стенах меттанаш цӀандан деза вай те аьлча, бусалба вежарий, и мотт-м ша-м цӀена бу-кх, эцу маттахь долуш долу, гӀо хила долуш долу сифаташех цӀандан дезаш ду вай меттанаш. Уггаре хьалха мотт эладитанах, гӀийбатах. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل الجنة نمام», мотт эладита лелош хила волуш волу стаг, гӀийбат деш хила волуш волу стаг ялсаманен чу гӀур вац бохуш хилча, и дӀабохуш хилча, мел кӀезиг бӀозза и дӀааьлла а хилча, тӀаккха и мотт эладита, и гӀийбат Ӏад ца дуьтуш хила волуш волу стеган дег чохь ийман хуьлийла а дац. Ай бусалба вежарий, вай ийманаш тӀехь гӀийла хилар юха билгал гучуели вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара меттанаш цӀанбан тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дегнаш цӀандан кхетам лойла вайна. Ай бусалба вежарий, бакъ долуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала нагахь санна вай цӀеначу дегца, нагахь санна шен дуьхьал ца дагӀахь, АллахӀ Дела цӀена ву, цӀенниг бен къобалдеш вац-кх иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а вочух цӀандойла вай. Хийла хӀума хеза вайна, хийла хӀума го вайна, хьарам дерг тарло вайна, хьарам долчуьнга ладогӀа тарло вай, вай хӀун дан деза? Хьарам долчуьнга хьовса ца деза вай, хьарам долчуьнга ладогӀа ца деза вай, хьарам долчу агӀор гӀо ойла ян ца еза вай. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала юха боху: «ولا تقف ما ليس لك به علم», хьайн билггал хууш доцуш, хьайн билггал ца хууш хила долуш долу хӀуманна тӀе ма хӀотталахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай хӀун до, вайн цхьамма тар ма деллина, эццера йохуш яра иза-м, хьанехи машен чу ваьжна хӀун динарг яра иза-м, хьанехи рисина Ӏашиг цхьа дика боху бацара, вай цхьа а валуьйтуш вац, я кхин верг а, цуьнан дуьхьа лелаш вара иза-м, хьанехан зуда хьоькхуш лелаш вара иза-м бохуш, вай цхьа а мел дика стаг валуьйтуш ма вац вай. И хӀума дуьйцуш хила волуш волу стаг хьой дика хета хьуна. И хӀума дуьйцуш иштта гӀо ойла хилуш хила волуш волу стаг хьайн дог цӀена хета хьуна. Хьан дог боьха долу дела ма ду эцу матто хьан и дуьйцуш. Хьан даг чохь дерг ма ду эцу матто хьан дуьйцуш, хьан дог цӀена далахь. Ахь бехказлонаш лоьхур ю хьуна хьайн маттехула, хьайн бусалба вежаршна, хьайн бусалба йижаршна а. Нагахь санна хьан дог боьха далахь, ахь бехк лоьцур бу хьуна, бехке бийр бу хьуна, ахь бехказлонаш лоьцур хуьлуьйтур яц хьуна ахь цунна. Веза а, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала юха а тӀаккха и дегнаш цӀандойла вай. И дегнаш вай цӀанделлачул тӀаьхьа, тӀаккха вай мотт эладита дуьйцур дац шуна, тӀаккха вай гӀийбат дийр дац шуна, тӀаккха вай нахана тӀехь харц цӀе кхуллур яц шуна. Амма и тахана и ун ша дерриге а, оццул мел чӀогӀа хьехамаш бича а, мел дукха дийцича а, вайна юкъе дӀа ца долуш ун ду иза. Вайх кхетта ю и цамгар. И цамгар кхетта а вай, цо хӀаллакдийр ду вай, цо жоьжахатен дуьгур ду вай, вай метте, вай дегне, вай дола дан деза шуна, бусалба вежарий. Нахана тӀехь харц цӀе кхолларалла, Далла гергахь хьайн ирча къа да дац шуна. Ахь цхьанна тӀехь харц цӀе кхуллуш хилча хьуна дӀакхаалахь, АллахӀ Дела хьуна оьгӀазвахна хьуна. Нагахь санна хьо нахана гӀийбаташ деш валахь, нехаца хьо гӀо ойла йолуш валахь, хьо мотт эладита лелош, хӀокхунна тӀе къамел, хӀокхунна тӀе, хӀокхунна тӀе къамел, догу чаймал веда, догу веда, и мотт эладитанаш лелош а, массанхьа хьо волавелла лелаш валахь, хьуна дӀакхаалахь, АллахӀ Дела хьуна оьгӀазвахна хьуна. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела ша оьгӀазбаханаш бен жоьжахатен чу бохуьйтур болуш вац иза. Ткъа ялсамане чу гӀур вац ма боху мотт эладита лелош хила волуш волу стаг, гӀийбат деш хила волуш волу стаг, нахана тӀехь харц цӀе кхуллуш хила волуш волу стаг, ялсамане ца вахча мича гӀур ву иза, кхана догӀучу къематдийнахь? Ши меттиг бен буй вай, бусалба вежарий? Я ялсаманен чу, я жоьжахатен чу, вайн довла меттиг бац цигахь, тахана вай кечам ца бахь оцу ялсаманен чу даха вай хьакъ ца хилахь, вай хьакъ ма-дду Ӏамал-Ӏибадат ца дахь, вай хьакъ ма-дду тобанаш ца дахь, АллахӀ Дала вай хьалха хьеста ца лахь, валлахӀи, оцу ялсаманен чу ца гӀахь вай мича даха деза, вайна хууш ма ду. Жоьжахате ю вайн кхоалгӀа меттиг, оцу эхартахь боцуш бу шуна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца оцу ялсаманен чу дохуьйтийла вай. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хьуна хезнарг а, хьуна гинарг а, ахь ладоьгӀнарг а, хьо шега хьаьжнарг а, ахь йина хила йолуш йолу ойла, ша дерриге а, оцунна хьоьга жоп доьхур ду ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь санна оцу АллахӀ Дала хьайна белла хила болуш болу шина бӀаьргаца а, бӀаьрсаца а хьарам долчуьнга хьо оьшуш валахь, хьуна дӀахаа лаьий, дицделла дац хьуна. Хьо мел къайланга ваьллехь, хьо мел къайла дӀалечкъинехь, мел чӀогӀа догӀа тоьхнехь а, АллахӀ Далла хьо гуш ву хьуна. Оцу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь хӀунда хьийжира хьо, нахах дӀалечкъира хьо, шех эхь ца хийтира хьуна аьлла, хьоьга жоп доьхур ду хьуна, хьо хьарам долчуьнга хьоьжуш хьо валахь, оцу кеппара хьарам долчуьнга хьо ладоьгӀуш хьо валахь. Оцунах сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀунда дуьйгӀира хьарам долчуьнга ла, ша хьарам дина хила долуш долчуьнга, оцуьнга жоп доьхур ду вай оцу кеппара, нагахь санна бусалба нахаца вон ойла йолуш вай далахь, бусалба нахаца хьагӀ йолуш вай далахь, ца безамаш вай далахь, оцунна оцу йина хила йолуш йолу, даг чохь оцу йолуш йолчу ойланна АллахӀ Дала жоп доьхур ду вайна, хьесап дийр ду-кх вайна, бусалба вежарий. «كل أولئك كان عنه مسؤولا», ша дерриге ша шега жоп доьхур ду боху-кх. Далур дац вайна, бусалба вежарий, жоп. ВаллахӀи, далур дац вайна, сийлахь волчу АллахӀ Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀиттур ма ду вай. Цундела тахана вай меттанаш цӀанбан беза вай, вай бӀаьрса хьарам долчух Ӏалашдан деза вай. Вай хазарш хьарам долчух Ӏалашдан деза вай, вай даг чохь йолуш йолу хьагӀ дӀаяккха еза вай, нехан хӀумаш, нехан бахамаш ца буьйцуш, АллахӀ Дала хьайна деллачун тӀехь хастам бе ахьа. Хьо мел къе валахь, хьол къийнарг хьо дуьнен чохь каро ву хьуна. Тахана хьо мала хи долуш валахь, хьо даа кхаллар долуш валахь, и мала хи, и кхаллар доцуш дукха нах бу хьуна кху дуьнен чохь. АллахӀ Далла хастам бан беза вай, бусалба вежарий. «فهنيئا لمن تاب وترك الدنيا قبل أن تتركه». Ма ирс долуш стаг ву-кх, ма декъала ву-кх иза, оцу дуьнено ша витале хьалха, оцу дуьнено ша хӀаллаквалале хьалха, дуьненах вуха кхетта, оцу АллахӀ Деле тоба дина тӀевирзинарг ма ирс долуш стаг ву иза. «فبنى قبره بالعمل الصالح قبل أن يدخله», ша оцу каш чу виллале хьалха, оцу готта хила долуш, лахьти чу ша дӀавиллале хьалха, оцу чу вахале хьалха шен Ӏамал цӀена хила долуш, Ӏамал-Ӏибадатанца кечам бинарг ма ирс долуш стаг ву-кх. Олуш хилла-кх Делан гергарчу наха: «قبورنا تبنى وما تبنا». Тхан къинош, тхан кешнаш, тхуна догӀуш хила долуш долу кешнаш догӀуш ду-кх хӀинца. Оха тоба дина а доцуш догӀуш ду-кх тхуна и кешнаш. «يا ليتنا تبنا قبل أن تبنا». И кешнаш тхуна дагӀале хьалха оха тоба дина делира бохуш, иштта байташ олуш хилла цара, оцу АллахӀ Далла ша сужуде дӀаоьгуш доццушехь, оцу сужуде шаьш дӀакхедаш доццушехь, Дела хьехор дӀакхедаш доццушехь, хӀетте а оццул шаьш ледар хеташ хилла-кх царна. Вай хьал муха ду те, бусалба вежарий? Вай деш хила долуш долу ламазаш хала тӀера дер дацара те бохуш, маьждиг чу ца догӀу вай, бусалба вежарий, боданашкахь Ӏибадат ца до вай. Тахана, масалан, хьалаьцна вай пӀераскан дийнахь Ӏуьйра ламаз. Цхьана ламазе мукъа хьо хӀунда ца вогӀий, бусалба ваша? Хьуна АллахӀ Делах эхь хӀунда ца хета? АллахӀ Делан рицкъ даа а диъна, дӀа а вижина, боданашкахь а Делан гергара нах оцу Ӏуьйра ламазе лелачу хенахь, цхьана кӀирнахь, цхьана Ӏуьйра ламазе хьо ца валарна хьуна Делах эхь хӀунда ца хета? Хьайна хьесап де ахь, бусалба ваша. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар деза ламаз. Уггар деза ламаз пӀераскан дийнахь Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь дина хила долуш долу ламаз ду боху. Ай, бусалба вежарий, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бакъдерг алий вай цу чохь луш ахча далахьара, АллахӀ Дела вара догӀур дара вай эцце. Хьовсийша вайна, хьесап дейша вай догӀмаш и тӀаккха. Моццул ду вай ийманаш. Тахана дале вай валар де вайга эцу хьолехь а долуш, эцу ийманашкахь а долуш, и каш вайна тӀе гӀоьртур ду шуна, и гатдур ду шуна вайна. Вай хьаьрчар ду шуна каш Ӏазаб, бусалба вежарий. Тобанаш дан деза вай. ТӀедерза деза вай АллахӀ Далла, дегӀан лаамаш, эцу дегӀе шаьш эша ма дайтина шайн, бусалба вежарий. Жимма къонахой хили вай. Делан Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, 17 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча, оццул кегий хила болуш болу асхьабаша, уьш гӀазотана арабевлла аьлча, эцу замангахь хила йолуш йолу яккхий пачхьалкхаша кхералуш хилла-кх, церан паччахьаш дӀа кхералуш хилла-кх. ХӀунда? Уьш къонахой хилла дела. Вай хили царах цхьа жима тера, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а шен цӀена хила долуш долу лайш дойла-кх вайх. Собар деза, дин дӀакхехьа, бусалба вежарий. Собар деза. Амма бакъдуй, собар хьоьга хила а хилар, динахь хьакъ ма ду дӀакхехьа а. «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, собаре хилчарна шена бен хуур доцуш шен барам, царна бекхам ша бийр бу боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Собар кхаа декъе ду хьуна. الصبر عن المحرمات, хьарам долчух хьо вухкхетар собар ду хьуна. الصبر على الطاعات, Ӏамал-Ӏибадатангахь дӀа ца хедаш, цу тӀехь хьоьга хила деза собар ду хьуна. الصبر على المكاره والمصائب, кхоалгӀаниг хьуна тӀе хало еанехь, хьуна тӀе баланаш баьхкинехь, сингаттамаш баьхкинехь, эццехь хьо собаре хилар ду хьуна. И кхоъ а дакъа, бусалба вежарий, вайгахь хила дезаш ду-кх. فكف النفس عن المحرمات أشد أنواع الصبر. Амма эцу собарех, эцу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хила долуш долу дакъа и ду хьуна, хьарам долуш долу хӀума хьайна билгалдаьллачу хенахь, хьайн дегӀо, и хьарам хила долуш долу хӀуманга хьо шовкъе винчу хенахь, хьан дегӀ эцу балхана кара ца даьллачу хенахь, хьуна тӀехӀоьттина хила долуш долу иблис ву, и хьуна хаздина хьо гуттар кара ца ваьккхинчу хенахь, АллахӀ Делан дуьхьа эцунна хьо вухкхетар цуьлла а Далла дукха дезаш хӀума а дац хьуна. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Милла валахь а, жинца барамал, я цхьа кӀеззиг хила йолуш йолу хӀума барамал дика динарг милла валахь а, и карор ду цуьнан кхана долчу къематдийнахь. АллахӀ Дала бекхам бийр бу цунна дикаллица. «ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Милла валахь а, милла кӀеззиг делахь а гӀо динарг милла валахь а, цуьнан бекхам а цуьнан карор бу-кх. Ай, бусалба вежарий, вайна дӀахаа деза, АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу цхьа Ӏеса хӀума Ӏаддитар, эцу Далла гергахь и деза ма ду хьуна, эцу АллахӀ Далла и дукха дезаш ма ду хьуна, эзар суннат Ӏибадат ахь дарелла а. Хьуна дӀахаалахь, бусалба ваша, хьарам хӀума дан хьайна дагадеанчу хенахь, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и хьарам хӀума дичи, хьуна ша лун долуш долу таӀзар и дага даийталахьний. «ووعد التارك بالثواب», шен дуьхьа Ӏеса хӀума Ӏаддитахь, хьуна лур йолуш йолу ял иза дагаяийталахьний. «واتق النار شديد الحرارة», жоьжахатех кхералахьний, тӀех йовха ю хьуна иза. Бакъдолуш а дийцина хьуна: «لو نزل دلو من غسلين إلى الدنيا», дуьнен жоьжахатен чохь богуш, уьш цӀаро багочеран цара хьаюьйлуш хила йолуш йолу и цӀун. И цхьа кӀеззиг барам и дуьнен чу еачи, «لأفسد على أهلها», кху дуьнен чохь стом хьал ца болуш, ялта хьал ца долуш, хи ца догӀуш, шовданаш къайладевлла, хӀара дерриг дуьне низам догӀур ма дара аьлла-кх. Оццул ирча меттиг ю, я бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь ма-аллара: «تكاد تميز من الغيظ», ша тӀех чӀогӀа кхехкаш хиларна, ша тӀех чӀогӀа йовха хиларна эккха герга ю иза аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ловр юй те вай, бусалба вежарий? Ловр яц вай иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла-кх вай жоьжахатенах. «اشتكت النار إلى ربها». Балхам бина хиллера жоьжахатено, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Деле, цо элира: «رب أكل بعضي بعضا». Я АллахӀ Дела, аьлла жоьжахатено, АллахӀ Деле аьлла-кх, ша тӀех йовха йолуш, ша вовша юуш ю-кх ша аьлла. ТӀех йовха йолуш, вовша юуш ю ша аьлчи, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шиъ са даккхийтина-кх цуьнга. Ӏай а, бӀаьсте а. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьста уггар йохъеллачу хенахь, йовха уггар хьалаеллачу хенахь, жоьжахатено аратоьхна хӀаваъ ду шуна иза, эцунах цхьа дакъа ду шуна шуьга кхаьчнарг. Эцу кеппара Ӏай уггар шийлачу хенахь хила долуш долу и шело, иза цо Ӏай аратоьхна Ӏай ю шуна, цуьнах хьакхетта шело ю шуна аьлла. Ай, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала куш Ӏазабах Ӏалаш дойла вай. ВаллахӀи, ма ирча меттиг ю иза, ма готта меттиг ю иза, ма бодане хир йолуш ю иза, ма хала хир долуш ду цу чохь, бусалба вежарий. ВаллахӀи, вай тахана сама ца довлахь, вай цхьа жимма тӀе дин тӀе ца дерзахь, вайгахь долуш долу ийман санна, эцу куш Ӏазабах кӀелхьардевр дуй те вай, бусалба вежарий? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», ай, ийман диллина нах, «توبوا إلى الله توبة نصوحا», цӀенна хила долуш долу, цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа тобанаш делаш шайгара дийлина хила долуш долу къиношна. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. Нагахь аша баккъала доггах тоба дахь, аша мел даккхий къинош летийнехь а, хӀетте а шу тоба цӀенна шен дуьхьа далахь, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, аша летийна хила долуш долу къинош ша дерриш шен дӀадоийр ма ду ша. Уьш дӀадохур ма ду ша, аса къинош гечдийр ма ду ша, боху везий сийлахь волчу АллахӀ Дала. ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Шен бухахула татолаш лелаш, шен чохь инзаре даккхий ниӀматаш долуш йолу оцу ялсамане чу дохуьйтур ма ду ша, бохуш везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дела. Вай хилча, хӀай бусалба вежарий, тобанаш дан деза вай. Дан ца деза кхана а, кхана Ӏийна лама а. ХӀинццехь дан деза и тобанаш, шайн дегнаш санна тобанаш дойлаш, шайгара дийлина хила долуш долу къиношна АллахӀ Деле гечдар доьхийла вай, массара а цхьатерра, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. أجارني الله.